Hai guys, ini aku di perjalanan pulang ya. Nah, ini tuh rame banget jalananku. Soalnya tuh di sini tuh kampung gede. Kalau di sana tuh kampung kecil. Kalau tadi tuh ini tuh di Jawa, apa tuh namanya, di Jawa Tengah ya guys ya. Ini guys, atau Jawa Timur. Aku tuh orang Jawa, di sini makanya hitam. Tapi nggak apa-apa kok, masih kulitku hitam. Aku tuh tetap ya, pokoknya gitulah. Nah, terus tuh nanti tuh ada suara aneh gitu. Nanti kalian aneh dulu ya suara anehnya. Aku sempet lari tapi gak bisa, soalnya kan aku udah nggak boleh lari. Jadi tuh Oke, kalau kalian tahu nih kalian tahu nggak, ini aku tadi tuh lari ada banget. apa namanya? Apa tuh Yang kayak lihat ini tuh udah mau ya. maghrib, jadi aku lari aja guys ya. Nah, kalau tahu tuh tadi kan aku kan lewat sini nggak ada batu batanya, terus kayak warna oranye gitu lah. Tiba-tiba pas aku pulang ngabuburit, ada apa tuh namanya, ada batu batanya. Aku kaget banget. Nah, tuh dia batu batanya. Terus ada suara di situ, langsung aku lari deh. Tapi aku nggak lari ya guys ya, larinya pelan-pelan aja. Suaranya tuh serak-serak gitu, aku takut banget, langsung lari. Nah, terus tuh di situ ada temen aku yang tadi aku buru-buru pulang karena dia di sana guys. Aku takut banget. Ini aku tuh lari kenceng, Mau lari tapi lari sih kata mama. Jadi aku pelan-pelan aja deh larinya. Nah, terus tuh di situ ada adik aku tuh. Nah tuh ngomong deh. Kita sama adik aku nggak mau ngomong guys. Sini deh kita jalan. Nah, ya ada aku mau kesini. Ayo kakak, dia ngomong gitu. Oke deh, kita ke rumah kakak. Nah, kita pulang. Kamu diem aja deh ya. Nah, ini ada udah sampai rumah. Nah, habis ini aku naik ke rumah pohon nih guys. Tuh aku udah naik ke rumah pohon nih. Aku tidur enak banget. Nah, ini aku lagi tidur, lihat tuh kaki aku ngelandet kan. Nah, aku tidur enak banget tuh. Nah, terus habis turun